Master 3 aracımız. Ön soldan güm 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 diye ses geliyor. Bakayım. Bir dakika. Salla. Bırak. Çıkar bakayım. Bu ne lan? Bilye hepsi dağılmış. Allah Allah. Zoom. Fırlayabilir abisi. Götür. Tabancayı basalım hemen. Preste. Bas. Tamam. Kaldır ilan. Kaldır. Tut öyle. Öyle tut. Tamam, ben sıkıyorum. Terşe diyor ki ufacık etim var, dünya kadar lezzetim var. RM tabancada diyor ki ufacık yaparım ama diyor öyle bir güçlü yaparım ki diyor. Ve basıyoruz. Her yere giriyor. Öbür taraftan, öbür taraftan. Kimse görmeden öbür taraftan. Ahmet Bey, bakar mısın bana? Bizim çıraklığımızda şu tabancalar yoktu yavrum. Bir de elektriklisi çıktı. Basıyorsun. Hem vızır vızır basıyorsun, bir de RM öyle bir güçlü bir tabanca yapmış ki lokum gibi sıkıyorsun ha. Fazla sıkma, yalama olur ha. Lastikçiler bazen tutturmadan tabancayla birlikte sıkıyor, dişini alıp götürüyor. İlla elinle boşluğunu alacaksın, tutturacaksın. Sonra tabancayla sıkacaksın. Tabii ki hangi tabancayla? En güçlü tabancayla. Tamam. Güçlü derken yani tabancanın gücünden bahsetmiyoruz. Sıkabileceği kadar, sonra biz yerde tekrar kontrolünü yapıyoruz. Ulan bu tabancalar size iyi dayanıyor ha. Yerlere falan atmayın, gözünüzü seveyim ha. Diyeceksiniz ki parça şu kadar, işçilik niye bu kadar diye. 1800 lira amatör takozu ve bilyası komple orijinali, 1500 lira da işçilik yazdık. Bazı riskler, bazı sıkıntılı işlerin işçiliği fazla olur. Amatör bir patlasa belki yaralanma, belki de ölümlü kazalar oluyor. Sanayi sitelerinde ne iş kazaları oluyor kimse tabii ki bilmiyor. Çünkü o tür kazaları ne gazeteler ne televizyonlar yansıtıyor. Çünkü ülkemizde birçok sorunlar varken o sorunlar masaya yatırılmıyor arkadaşlar.
Demek ki tabanca her zaman kol kuvvetine de güvenmek gerekiyor. Çünkü tabanca tam torkunda sıkmaz.